Om Swastiastu. Inggih, semeton sinareng sami sané miarsayang. Uningayang wastan titiang I Gedé Arnawa, ring rahinané mangkin titiang jagi nuturang satua sané mamurda I Lubdaka. Gelisang satua inggih punika. Kacritayang wénten juru boros maparab I Lubdaka. Liat parab boros, pangras, dengkak-dengkik, solah ngapak kadi aku. Akidik nénten madué welas asih kapining buron. Solahné ngamati-mati. Kacritayang wénten nuju panglong ping 14 tilem kapitu. I Lubdaka luas ka tengah alasé. Sakéwala ten wénten buron sané medal ka lingkih pura ageng. Kadi rasa lelasan nénten katepuk olih I Lubdaka. Sawiréh jengah kenehné I Lubdaka lantas ia ngungsi ka alasé sané sripik. Ditu lantas ia nepukin kelaga linggah asri ening. Tur wénten akéh tunjung sané mawarna-warna. Sakéwala pateh ten wénten buron yang asiki sané kacingak olih Lubdaka. Kacritayang galah suba mawasta peteng. Paling peliat I Lubdaka, sakéwala yéning ia jani mulih, pastika wénten beburon macan sané kar aluh nyagrep. Ditu lantas I Lubdaka makeneh, "Béh, yéning i déwék mulih, pastika déwék lakar sagrep olih i macan. Nah, né paling melah dini ba déwék lakar nginep di punyan bilané ané gedé." Lantas I Lubdaka ngrekot menék di duur bilané. Tur makeneh, "Yéning i déwék samping nyeriep, lantas i déwék ulung, pastika déwék sing slamet sawiréh tegeh punyané." Nah, ditu lantas I Lubdaka magadang ngenteg ka lemah, sambilang magadang, mikpikin don bilané kaulungang di gelagané. Ngudu tengah lemeng, I Lubdaka nepuk i kidang ketenjak-ketenjok. Ditu lantas i kidang ngeling naanang sakit sawiréh i kidang punika sané katumbak I Lubdaka ipuang. Buina wénten i bojog ngeling pakriak sawiréh méméné katumbak I Lubdaka dibi. Nah, ngancan sué ngancan akéh beburoné sané naanang sakit. Ditu lantas makeneh I Lubdaka. I déwék kamuné suba maboros. Akéh suba déwék ngelah dosa. Nah, ané mangkin suud ba déwék lakar ngaé ngalih gaé ngamati-mati. Suud suba déwék maboros. Ditu lantas I Lubdaka nyeselin déwék. Sambilanga mikpik don bilané kaentungan di tengah telagané. Kantos bek matumpuk marupa lingga. Lingga inggih punika pasinggahan, inggih palinggihan Déwa Siwa. Sawiréh sampun ngedas lemah, tuun I Lubdaka tur mawali ka umahné. Ditu lantas I Lubdaka takonina kapining rabiné, "Uduh beli, napi mawinang beli wau rauh? Napi ké beli nemu baya ring alasé?" Masaut I Lubdaka, "Adi sayang, Beli tusing ja nemu baya. Sakéwala dinané dibi beli nénten nepuk buron. Jengah keneh beliné ngungsi beli ka tengah alasé sané sripit. Sakéwala pateh. Nganteg ka peteng, tusing beli nepukin beburon, lantas beli nginep di tengah alasé. Pang ten beli sagrep macan, yéning mulih kapetengan. Ditu lantas beli nepukin buron ané katumbak beli. Ngeling ten dadi ati beli nepukin. Akéh beburon sané katumbak beli, nanang sakit. Né né jani lakar suud beli nyemak gegaé ngamati-mati, suud beli nyemak gegaé maboros. Nah, ditu lantas I Lubdaka suud nyemak gegaé maboros. Tur matetunduran ring tegalé. Anggén ipun ngapupira pianak somahné. Inggih gelisang satua lantas I Lubdaka lingsir. Tibén lingsir sungkan. Tur séda. Raris atman I Lubdaka nuju ke sekala, ke niskala. Tur sampun rauh di teleng marga sanga. Ditu lantas atman I Lubdaka takonin olih Sang Atma, olih Sang Suratma. "Eh, cai Lubdaka, napi kéh gegaén cainé di mercapada?" Ngejer I Lubdaka. Tur masaut, "Inggih, Sang Ratu. Titiang, gegaén titiangé maboros di tengah alas." Masaut Sang Suratma, "Eh, cai Sang Atma I Lubdaka, sawiréh gegaén cainé himsa karma ngamati-mati. Jelang cai marendem di tengah kawahé 100 tiban." Lantas Sang Atma Sang Lubdaka kasérék olih Ciklabala kaaba ka tengah kawah. Sakéwala ring tengah jalané wénten Sang Hyang Siwa nyegat atma Sang Lubdaka. Sawiréh Sang Lubdaka sampun nyelang brata, nyelanang brata ring Tilem Panglong ping 14, Tilem kapitu. I Lubdaka sampun nyelanang brata, sampun mapikenoh sané becik, sampun usan buina ia nyemak gaé sané mawasta himsa karma ngamati-mati. Lantas atma I Lubdaka kaaba ka swarga loka. Inggih, wantah asapunika satuan I Lubdaka. Sané mangkin ring Tilem Panglong 14, Tilem kapitu, rainan punika kawastanin raina Siwaratri. Inggih, wantah sapunika titiang puputang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Suksma.